Nā poro nō Māʻohi Nui, ʻia ora na tātou te fārereiraʻa i teie pō, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Hau te rururaʻa te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, ʻua faʻatupu te arataʻi pupu o te tāvini i te tāpura huiraʻatira i te pupu ʻāhere a Pōrīnetia i te hōʻē vauvauraʻa manaʻo nō te haʻafaufaʻa i te ʻōpuaraʻa ture tā rātou i tuʻu nō te pātoʻi i te ture fenua a RNS. ʻĀreʻa rā i roto mai i te rururaʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi, 42 reo tei pātoʻi i te ʻōpuaraʻa ture nō te tīteti tāmaʻa maitaʻi. Te taʻatoʻaraʻa o teie tumu parau, tā tātou tuatāpapa mai teie pō, nā muri iā Lana Tetuanui, mero ʻāpoʻoraʻa rahi e toʻofa atoʻa nō tātou, tā tātou manihini i teie pō. Tau hepetoma e toe nei, hau te hiʻopoʻaraʻa nō te tītau i te parau tūʻite baccalauréat i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Paul Gauguin tātou, ʻua taui te huru haʻapiʻiraʻa a te mau piahi, ʻoia hoʻi mea nā roto i te pāpaʻiraʻa hōhoʻa, nā reira atoʻa te haʻafaufaʻaraʻa i te tāʻere māʻohi, piti mahana faʻataʻahia nō teie tuhaʻa haʻapiʻiraʻa. E ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa, nā te poritita e ʻiriti i te parau ʻāpī, e ʻohipa varavara mau ʻo tei ʻitehia i teie poʻipoʻi nei, i mua i te mau pāpaʻi veʻa, ʻua tuʻu rima ʻāmui te tāvini, te tāpura e tae noa atu a te pupu ʻāhere a Pōrīnetia i te ʻōpuaraʻa ture nō te haʻafaufaʻa ʻore i te ture fenua i niʻa i te ʻāmaʻa RNS. I tōna pae, tē tiʻaturi nei te peretiteni Moetai Brotherson e mana teie ture nō te tauturuраʻa i te mau ʻutuāfare atoʻa. Jean Tino Rua e ʻo Atena Milcam te mau haʻapāpūraʻa. Je vous laisse cette responsabilité. Je laisse la responsabilité à ceux qui veulent suspendre ou abroger. E reo teimaha tō te peretiteni Moetai Brotherson i mua i te mau faʻahaparaʻa rau i niʻa i te ture haʻamaitaʻiraʻa i te ʻāfata RNS, māʻitihia i te hopeʻaraʻa o te matahiti maʻiri. 37 reo turu, e 20 reo pātoʻi. Tau ʻāvaʻe i muri mai, tē ʻōtohe nei te tāvini huiraʻatira. ʻA tahi rā, ʻa tupu faʻahou ai te tāpiriraʻa i rotopū i te pupu Autonomie e te pupu e tītau ra i te tiʻamāraʻa. ʻAita e nehenehe e faʻatuʻati i te ʻohipa o tei tupu i te matahiti 2007, e teie ʻohipa e tupu nei i teie mahana. I roto i tō mātou feruriraʻa, ʻaita mea rū te parau nō te haʻavitiviti e hiʻo faʻahou i terā ture, nō te mea terā ture, e ture te reira o tei faʻahepo nei te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa e vai nei i roto i tō tātou fenua. ʻUa tae i te taime manaʻo vau ʻua pihaʻa te pape. E tupu hōʻē, e tupu hōʻē terā auahi. Mātou, rave mātou te ʻōpuaraʻa e tāpeʻa i terā ture, e tāmata i te ʻimi i te mau rāveʻa, ʻAhip ʻua rave ʻōna i tāna pae, e te ʻiteraʻa te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi i te ʻohipa, nā mea e fārerei nei paha, ʻa rave nei te hōʻē ʻōpuaraʻa ʻāmui, nō te mea, mea nā roto i te tāhōʻē e pūai ai. Te fifi nō te faʻaʻīraʻa i te mau puʻe parau, te mau hororaʻa i mua i te ture o tei tuʻuhia, e ʻo tei ʻōpuahia i te tuʻu e te mau fatu taiete, te tahi tumu i tuʻu rima ʻāmui ai te pupu Ninamu, te tāpura e nā mero e piti nō ʻAhip, i teie ʻōpuaraʻa ture nō te haʻafaufaʻa-ʻore-raʻa i te ture RNS. Nō te peretiteni rā o te hau fenua, e ture RNS maitaʻi roa teie. Mai te peu e tāpeʻahia teie ture fenua ʻaore rā e tātarahia, nā mea mai e haere i mua iā ʻoutou, e faʻaʻite, ā, teie mahana, ʻaita e ʻōtiʻa faʻahou, e faʻatutehia ʻoe, e tītauhia ʻoe e ʻaufau, mai te toata mātāmua, tā ʻoe e roaʻa mai iā ʻoe. ʻA piti, mai te peu e haere mai ʻoe mai te RSPF, haere atu i te RNS, ʻaita ʻoe e haere faʻahou, ʻaita ia moni tauturu iā ʻoe, ʻia maʻihia ʻoe, ʻaore rā nō te mau vahine, ʻaita e moni tauturu mai te peu e hapū ʻoe, ā? De proposer un texte. E ture fenua ʻo tei patepatehia, ʻaita i tuatāpapa maitaʻihia, e hiʻoraʻa ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia nā te tiripuna te hau i te ʻīrava 20 o te ture. Nā teie ʻīrava e haʻapāpū i te faito tute nō terā e terā tōroʻa, faufaʻa ʻore roa ia i teie ture. I tō mātou hiʻoraʻa, e ʻo tā te tahi atoʻa i haʻapāpū mai iā mātou, ʻua riro teie ture fenua ei tute i niʻa i te faufaʻa o te taʻata. Mai te peu e terā iho ā te hopeʻaraʻa o teie nei ture a te hau fenua, ʻa haʻapāpū roa mai. Et chacun se prononcera. I te mau mahana e haere mai nei, e tuʻuhia te ʻōpuaraʻa ture ʻāpī ʻo tei faʻatupu i te umeumeraʻa i mua i te aro o te mau mero nō te fare rau maire, hou ʻa tuatāpapahia ai i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Terā hia nō te faʻatūʻatiraʻa i teie tumu parau, fāriʻi mai tātou ia Lana Tetuanui Tetoʻofa, ʻia ora na te fārereiraʻa. E, ʻia ora na Vaitiare, ʻia ora na tō hoa tō tāua nūnaʻa, e mātaʻitaʻi mai nei tāua i teie nei pō. ʻAhani na Toʻofa, tātara mai na ʻoe, tē ʻitehia ra i teie mahana tē ʻāmui nei teie mau pupu autonomie, nā reira atoʻa te tāvini huiraʻatira, nō te pātoʻi i teie ture RNS, mea faufaʻa ʻore teie ture nō te mau feiā pātana. E, fāriʻi mai ʻoe, e nehenehe tō hinaʻaro tō ʻoe haʻapāpū maitaʻi i te tahi parau. Nō te mea, teie ʻōpuaraʻa ture, i māʻitihia te ʻāvaʻe Tētema, matahiti i maʻiri aʻe nei, tā te tāpura huiraʻatira i pātoʻi ʻūʻana noa na, tae mai i teie mahana, i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻōpua hoʻi te tāpura huiraʻatira, tuʻu atoʻa hōʻē ture fenua nō te aniraʻa faʻatae mai i teie nei ture fenua, muri noa mai te ʻōpuaraʻa ture a te pupu a tō tātou député vahine Nicole Sanquer. E tā mātou i Hiti Mahuta atoʻa hoʻi, te haereraʻa mai te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, e ani fārerei, ʻia haere ʻāmui nō te mea, ʻua tuea atoʻa tō rātou manaʻo i teie mahana. ʻIa au te mea i māʻitihia, ʻia au te mea i parauhia te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻia topa mai ra teie mau mahana, faʻaʻohiparaʻa teie ture fenua, mea ʻē roa tōna haereraʻa, e te fifi ra, e te fifi maitaʻi ra, hōʻē pae ʻau o tō tātou nūnaʻa i teie mahana, te parau hoʻi ra nō te parau o te mau pātana ānei ra, te auraʻa i teie mahana, i roto i te ʻōpuaraʻa, tā mātou i pātoʻi noa na, e ʻere atoʻa te mea pāpū roa te mau pāhonoraʻa i pāhonohia mai te ʻāvaʻe Tētema ra, faʻahaʻamanaʻo noa vau ia tātou, piti pō, piti mahana mātou, te ui noa ra, te haʻamāramaramaraʻa, mea nāhea. E te tahi uiraʻa tā Tetoʻofa e ui. I teie taime, tē hōroʻaraʻahia te mana i roto i tā tātou fare turutaʻa, CPS, nō te haere faʻatute i tō tātou nūnaʻa. Terā te uiraʻa, terā ia tā tō tātou taeaʻe Nuihau Laurey i parau hoʻi ra, ʻua tuʻuhia te hōroʻaraʻa i te tiripuna a te hau, e ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia terā ʻīrava ture 23. Toʻofa, faʻaea noa mai ʻoe i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, i te mea hoʻi e pūʻoi tāua i teie tumu parau nā roto i teie rururaʻa i tupu i teie poʻipoʻi nei, te fare ʻāpoʻoraʻa rahi noa, i muri aʻe te mau uiraʻa i te faʻatereraʻa hau fenua, e toru ture fenua tāpaʻohia i niʻa i te tīteti tāmāʻa, te vāhi pāpū, 42 reo tei pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa ture, te auraʻa ia, 15 noa tei fāriʻi, e ʻua ʻitehia, ʻua ʻite tātou te mau mero nō te pupu a Fano Tiʻa tei māʻiti i teie ʻōpuaraʻa ture. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu, Mataihoraʻi Esther Cuneo. Il avait été prévu que ce texte passe en procédure simplifiée. E aniraʻa nā te puarau riʻi ʻia mātutuhia iho ā te ture fenua i niʻa i te tīteti tāmāʻa. Faʻaʻiteraʻa rā ē ʻua ʻere te faʻatereraʻa Brotherson i te pae rahi. Nā mua roa mai roto mai te tāvini huiraʻatira, tei fāriʻi i te ture i roto i te tōmite ʻohipa, pātoʻi atu ai i teie poʻipoʻi nei. Trop flou, trop dépendant d'intérêts privés, trop inégalitaire dans son application, nous voterons donc contre ce texte, māuruuru. ʻAita rā te tiʻa a Fano Tiʻa nā te vaiiho. E faʻaroʻo vau iā Moorea, mea ʻē roa ra. Ei, président, moe, ʻaro atu ā faʻaʻite faʻatere hau multi mea. Nō te mea faʻaroʻo anaʻe vau, ʻoe Tevini haere mai i tōna place, ʻa tuʻu haere atu. Tāhuʻahuʻa roa mai teie mau parau, e te pae hopeʻa, on va voter contre. ʻUa hōroʻa atoʻa Mitema Tāpati i tāna tātararaʻa. Tōna rā manaʻo rahi tei niʻa i te faʻatereraʻa Brotherson. ʻA haere ʻoe peretiteni, ʻaita i vāvāhi te pupu tāvini huiraʻatira. 32 tiʻahapa reo māʻiti i terā ture i teie mahana. ʻIa ʻoe e ui i teie mahana nō te aha, ʻo ʻoe te tumu. ʻEiaha tō ʻoe faʻaue ia mātou haere faʻatahuri i tā ʻoe faʻatereraʻa. ʻA rave paʻi tā ʻoe ʻohipa haere i te hopeʻa. Te pae hopeʻa o teie mātuturaʻa, 15 reo a Fano Tiʻa ʻo tei toru. Te pupu tāvini, e ʻere ʻa tahi ra rātou e rave i te mau huru raveraʻa. I te tau mātou i hōʻē ai, 10, e haere mai hoʻi rātou nā muri mai e pupuhi ai. ʻAita hoʻi e taui, e. 42 reo pātoʻi, mai roto mai i te tāvini huiraʻatira, te tāpura huiraʻatira, e nā tiʻa e toru ʻaita e pupu. ʻAita e pae rahi e faʻanahohia te turu, mai te parauhia, mai te peu mea maitaʻi te ʻōpuaraʻa ture e turuhia, mai te peu ʻaita e maitaʻi, e māʻiti hoʻi mātou mai tā mātou hinaʻaro. ʻAita mātou i vāvāhi, nāna i vāvāhi tāna pupu, e teie nei, tē ʻite ra ʻōna, tē fifi ra ʻōna, nā hea, e aha, e haere mātou turu iāna, ʻaita, nāna i ʻōpua. Nā ʻōpuaraʻa ture fenua e piti nō teie avatea nei, ʻaita atoʻa i turuhia. En effet, en raison de la Terā rā, nā te tuānui tē faʻaroʻo mai ra tāua, ʻaita e pae rahi faʻahou nō te turu i te faʻatereraʻa Moetai Brotherson, mea peʻapeʻa mau. E, mea peʻapeʻa, i niʻa i te hiʻoraʻa a te nūnaʻa, terā hoʻi rā hōʻē nūnaʻa pae rahi, i te matahiti 2023, tei hōroʻa i tōna tiʻaturiraʻa pāpū maitaʻi i niʻa i teie pae rahi e faʻaterehia ra e te peretiteni Moetai Brotherson. ʻUa pō te mahana, tāpurahia e iva tāpura ʻohipa tā mātou i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tei niʻa noa mātou e toru, tae mai teie nei te toni tā tāua e paraparau nei. Pau te taime, māuʻa te taime i teie mahana, ʻua riro atu ra te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie mahana ei vāhi faʻatītōraʻa, faʻatītōraʻa, puʻaraʻa ʻahurepo, nā vai rā mā, i mua i te aro o te nūnaʻa. Mea peʻapeʻa roa, mea peʻapeʻa roa, nō te mea tē tītauhia ra faʻatere mau ʻohipa o te fenua, mai tā te puaroʻo i parau ihora, mātou i roto i te pae ʻau iti i teie mahana, ʻohipa maitaʻi i roto i te hiʻoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa, e māʻiti mātou, e ʻite mātou e ʻāpeʻe te mea, te tītōraʻa, ʻaore te ʻāmahamaha o te pae rahi i teie mahana, e ʻohipa rātou te reira, te mātou e faʻaʻite ia mātou i roto, tā mātou noa rā, pāpū maitaʻi, teie e toru ture fenua i teie mahana, ʻaita hoʻi paʻi ravaʻi maitaʻi e te mau haʻamāramaramaraʻa, nō te mea e tītauhia te tahi tino moni pāpū nō roto atu i te ʻāfata o te hau fenua, nō te haere mai e ʻaufau teie mau ʻōpuaraʻa ture ʻāpī, te manaʻo ia o te tāpura huiraʻatira, e ʻaita i matara i te tātarahia mai i teie mahana, i pātoʻi ai mātou teie e toru ʻōpuaraʻa ture fenua i tuʻuhia mai e te peretiteni Moetai, tei ʻere, tei ʻere pāpū maitaʻi hoʻi i tāna pae rahi i teie mahana. Tā ʻoutou e turu nei nō te maitaʻi ia o te huiraʻatira, te maitaʻi o te mau rave ʻohipa, tuatāpapa mai tāua te parau nō teie rururaʻa a te mau mūtoʻi a te hau i te mea hoʻi i teie mahana, ʻo ʻoe te tahi ʻo tē amo atu i te tahi ʻōpuaraʻa ture nō te turu i te mau rave ʻohipa. Te mea e nehenehe e parau i teie mahana, teie mau mūtoʻi a te hau, e aha te mea e tāfifi ra nō rātou, i te mea hoʻi i te pae o te tiʻapūraʻa, mea huru paʻari e faʻahoʻi mai i te tahi mau rave ʻohipa i te fenua nei? E, tē parau nei tō faʻavahine i te mau mūtoʻi a te hau tā tātou i ʻō nei hoʻi ra i te fenua nei, nō te mea ʻua ʻite ʻua haʻatupu rātou i te tahi taʻahiraʻa, faʻaʻiteraʻa i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore, nō fāriʻi noa nei rātou te raʻatira rahi tonohia mai nā te fenua Farāni, haere mai hiʻopoʻa te tereraʻa ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua, ʻua faʻaroʻohia te, nā hea parau nei, te taʻo tā i tūtū i roto i te ʻāpoʻoraʻa mau tōfā, tē haʻamaʻu mai ra te tereraʻa ʻohipa a te hau nui, te parau hoʻi ra nō te mau mūtoʻi i te fenua i Pari, i tā tātou nei faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua māʻitihia te ture ROM, ʻia hōroʻa, ʻia hoa, nā hea parau nei, ʻia hōroʻa, ʻia hoa te mau rāveʻa, ʻia faʻahoʻi mai tō tātou mau tamariʻi Tahiti, te parau ra tātou, te parau mūtoʻi a te hau, e ʻua tuea atoʻa hoʻi te ʻite e te parau tūʻite i niʻa i te mau tiʻaraʻa ʻohipa i teie mahana. Tē hiti mahuta nei vau nō te mea, e ʻere parau tōfā, tō tātou, tō parau député, tē parau atoʻa nei rātou i tō rātou manaʻo i te fenua Farāni, e ʻia ʻitehia i roto i teie mau ʻōpereraʻa tiʻaraʻa ʻohipa i teie mahana, rā taʻata e tā vai rā mā, hōpoi ʻahu mai nei i roto i tō tātou fenua. Tē hinaʻaro ra vau i roto i tōʻu manaʻo e hoʻi i te fenua Farāni e faʻateiaha riʻi paha te toparaʻa reo i mua i te aro o te faʻatere hau, faʻatere ra i te parau mūtoʻi, ʻaore rā, nehenehe e faʻatupu te tahi fārereiraʻa, e tuʻu te tahi ʻōpuaraʻa, te uiraʻa i teie mahana, e te ui atoʻa ra o te faʻatere, terā hoʻi rā raʻatira rahi tō te parau mūtoʻi i ʻō aʻe, e aha tā rātou e ani ra, e aha tā rātou tītau ra. ʻIa huehue atoʻa teie fenua tō tātou, e riro tō tātou reo faʻaroʻohia ai, pāpū maitaʻi, tē turu pāpū nei vau i tō tātou mūtoʻi māʻohi o te hau, i roto i tā rātou mau tautooraʻa, i te muri, te mau ʻiriti ture, e nau tōfā ia rātou. Teie mahana e nehenehe e parau nō te māʻitiraʻa hui tōfā, ʻua ʻitehia te iʻoa o Lana Tetuanui i roto i te hororaʻa i te ʻāvaʻe tetepa nei, e aha te ʻāveiʻa tā ʻoe e ʻāpeʻe atu? E, nehenehe paʻi e parau teie pō e ʻua faʻaoti te pupu tāpura huiraʻatira, tō rātou, tō ʻoutou nei tōfā vahine, te tuʻu faʻahou atu tōna iʻoa, te horo faʻahou atu i roto i te faʻaʻāpīraʻa, e tupu i te ʻāvaʻe tetepa. ʻA tahi roa, nō te mea, i roto i te manaʻo o te pae rahi, te parau tāvana, nō te mea nā rātou e māʻiti te mau tōfā, ʻua ʻitehia te tahi nuʻuraʻa pāpū, ʻa tahi roa, te mau aniraʻa nō roto mai te mau ʻoire, haʻamaitaʻiraʻa hoʻi te papa ture faʻatere ra te mau ʻoire nā mua roa, te tahi tautoʻoraʻa rahi, ʻia mau noa hoʻi teie mau tuhaʻa moni faʻatere ra te parau ʻoire DGF ānei ra, nō te mea i te hōʻē taime, tē topa atu ra i te fenua Farāni, i ʻō nei i te fenua nei, ʻua pia te tōmitera teitei, te tahi veʻa nō te haʻapāpūraʻa, ʻua taumariʻi, nō te parau nō te mau ʻoire, e aniraʻa, tururaʻa pāpū, nō roto mai i te parau tāvana, i faʻaoti e tō ʻoutou nei tāvini vahine, tuʻu faʻahou hoʻi te iʻoa i roto i te faʻaʻāpīraʻa Hui Toʻofa, i te ʻāvaʻe nō Tetepa, haere mai nei. Māuruuru maitaʻi, Lana Tetuanui, tāpaparaʻa mai tā tātou veʻa i te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, tō tātou tītauraʻa. E pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, haere roa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa Paul Gauguin, tei roto te mau piahi i te faʻaineineraʻa i te tītau i tā rātou parau tūʻite baccalauréat. I teie poʻipoʻi nei, maha piha haʻapiʻiraʻa tei ʻiriti i tō rātou ʻūputa, nō te faʻaʻiteʻite i te rauraʻa o te mau taoʻa tā rātou e faʻaʻohipa nei nō te anoʻihi. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa Mere Teato, Laure Philibert. ʻUa faʻataʻahia teie poʻipoʻi nei ei taime nō te mau piahi, nō te faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi i te pae ānei o te hīmene, te pehe, e te vai atu ā. ʻAnahohia mai te mau hīmene, te mau pāpaʻiraʻa, nō te mau tamariʻi e haere mai nā roto i tō mātou nei pupu o S2TMD, nō te faʻaʻōhie, e nō te faʻateitei i tō mātou nei hīroʻa tumu, mea tītauhia mātou e faʻateitei, e faʻatupu. Faʻatupu, ʻaita paʻi e faʻapaʻari, faʻatupu. E haere roa i niʻa, haere roa i te hiti, e haere roa i niʻa, e faʻateitei roa, e oti roa, e tumu rāʻau ia. I roto i teie piha e vaihohia i te mau piahi i te faʻahōhoʻaraʻa i tō rātou mau manaʻo. Rāveʻa teie nō te haʻafaufaʻa i te mau huru haʻapiʻiraʻa e ʻōperehia ra i te tuarua nō Paul Gauguin. ʻUa riro teie huru fārereiraʻa ei rāveʻa nō te haʻafaufaʻa i te mau haʻapiʻiraʻa anoʻihi e hōroʻahia nei i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua. Taime nō te mau piahi nō te faʻaʻite i tā rātou mau hōhoʻa ninoʻa i te tahi atu mau piahi, ʻaore rā i te mau piahi nō te tahi atu mau piha haʻapiʻiraʻa. ʻIa faʻahōhoʻahia i te mau ʻohipa huru rau e vai nei i roto i te feruriraʻa, te manava e te ʻāʻau o te mau piahi, rāveʻa atoʻa teie nō te ārairaʻa i tō rātou mau fifi huru rau. Noa atu tei roto ʻoe i te fifi huru māuiui atoʻa nō ʻoe, e tiʻa ʻia matara tō ʻoe reo. E aha ʻoe e tāpeʻa noa nō ʻoe i muri, e hinaʻaro ʻoe e haʻamāuiui roa atu iā ʻoe. Nō reira, e tiʻa iā ʻoe e vaiho atoʻa ʻia matara tō ʻoe reo, nā roto i teie mau rāveʻa, e matara atoʻa ia tō ʻoe oraraʻa. E aha atoʻa i moʻe, e taʻata atoʻa tē turu nei iā ʻoe. I te tuarua nō Gauguin, ʻaita te reira e faʻatupu noa te ʻoaʻoa i roto i te ʻāua. ʻUa riro atoʻa rā ei taime fārereiraʻa, e ei rāveʻa nō te faʻaora atoʻa. ʻĀreʻa rā i te pae tai nō te fare haʻapiʻiraʻa Paul Gauguin, ʻua matara te faʻaʻiteʻiteraʻa Made in Fenua i te tahua nō Toʻatā, nō te 25raʻa o te taime, 100 feiā faʻaʻiteʻite teie e tīaʻi nei iā ʻoutou tae atu i te tāpati 26 nō ʻEperēra, rau te mau taoʻa hāmanihia i te fenua nei, tā ʻoutou e nehenehe e fānaʻo atu, nō te ʻutuāfare ānei, te mau taoʻa faʻanehenehe, tē vai atu ra, ʻa tāpapa atu, e tupu atoʻa te hōʻē ʻāruʻi tāpihoʻoraʻa i ananahi pō, tae atu i te hora 10. E haʻamanaʻo atoʻa i teie pō, hōmā faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV, te mea hoʻi 15 ʻāvaʻe e toe nei hau te heiva tūʻaro nui nō Pātitifa, nāfea i te faʻaineineraʻa, ʻua ineine ānei tātou nō te fāriʻi i te faʻanahoraʻa, e aha te parau o te mau paturaʻa rarahi nō te mau tataʻuraʻa, pāhonoraʻa i roto i tā tātou mātuturaʻa manaʻo tūʻati, rautihia mai nā roto i te reo farāni e Mike Leral, ʻāpeʻehia e Oriano Tefau, roto i teie faʻanahoraʻa e ʻāmui mai te faʻatere hau Ken Utemauri, te tahi mau taʻata faʻaineine e te mau tiʻa o te tōmite faʻatere i teie heiva tūʻaro nui, COJE e te COPF, nā reira atoʻa te tahi mau māʻona, e haʻamata teie faʻanahoraʻa i te hora 7:30 muri noa mai i te veʻa reo farāni. Terā hoʻi mā, hope atoʻa teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime i te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, ananahi, nā Heiro Atuahu e rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na.